Yes, this video na to let una know things wey be like say e still dey happen for Italian parliament. I need to analyze give una. In as far say we dey for the country, people need to know how e take dey play. So you wey be like say you be Nigerian person, I believe the language you go understand am well, because me for this platform now, so I dey use pidgin English in as to carry everybody along. Nobody go say e no go understand wetin I dey talk. You dey get me? Now, e get wetin I wan explain give una, because as e stands now like this, the only one man wey be say e like foreigners, e like immigrants for the parliament, na be Giuseppe Conte. This man wey una dey see for here, if to say him na still the prime minister of Italy, you for see say people for don get document. I dey talk am every time. In the year 2020, he dey talk many many things, say they need to give documents to foreigners wey dey for the Italian side so that they go go pay tax. Say even if you like, you block the sea from here to Jericho, e no go stop people to dey come. Say many people go still dey arrive dey come. Na to look on how to use them take bring out resources give the country. Like this, everything go balance as an equation. Now, as I dey talk to now, since when Giorgia Meloni, which is the current prime minister of Italy, those of una wey no know am, na be this woman wey una dey see now so, na be the current prime minister of Italy. This woman, since when e enter power, many people dey like say document dey hard. They cancel different type of document wey people dey get. Even as of now, as I talk to now, some people go dey like this. They get 2 years document. To convert am na problem because of the bad law wey she herself and the Salvini put for ground. Things no dey go smooth the way e suppose to go again. But as I dey talk to una like this, Giuseppe Conte, which is the Cinque Stelle, Five Star Movement, and dem dey against this particular government now. So e blast am for inside parliament. My guy, if you see different thing wey this man dey tell am, e come dey let am dey know say all the promise, many things wey e promise Italian people say na him e go do, now e don enter power, e no fit do anything again. If you see the way wey this man take talk to am for inside parliament, to the extent wey be like say the woman, e need to carry his suit take cover for face because of shame. E come dey tell am many many things. Those of una wey dey understand Italian language, una go hear by una sef, because I go play the video. Say as e take talk say e go support people wey buy house for Italy, the Italian people wey dey pay mutuo, wey dey pay mortgage, say e go give some bank make dem take reduce money for them. All those things wey e promise when e dey do campaign, say e no get anyone wey dem see now. So Giuseppe Conte blast this lady for inside parliament, no be small thing. I say no, my people must to hear this one. Make una know say this man, e still dey good well well. For those of una wey be never watch the video, una watch am, una see how e take. Ha fatto bene a coprirsi la faccia, perché l'ha persa completamente. Ma lei lo sa che ci sono 2 milioni di famiglie che stanno perdendo casa per la vendita all'asta perché non riescono a pagare il mutuo? Sono nostri concittadini e nello stesso tempo voi avete permesso alle banche di poter distribuire utili per 28 miliardi proprio per quei mutui. Ma come fa a dormire? Sì, lei se l'è rimangiata quella tassa! Come fa a dormire la notte con dei concittadini che perdono casa? Dove andranno a vivere? Ma è il Presidente del Consiglio dell'Italia! Non è un capocomico! Siate seri! Ma secondo lei il problema degli italiani è la mia pochette o l'elmetto che si è messo in testa e che ha messo Alitalia? Gli italiani non vogliono la terza guerra mondiale, dove ci state portando. Elabori un piano di pace europeo, renda l'Italia protagonista per una via d'uscita. Da quando è al governo ha tradito tutte le promesse: blocco navale, accise sui carburanti, sulle pensioni, opzione donna, aiuti per la maternità, per la natalità. Non ne ha mantenuto una di promessa. Che coerenza è la sua? Quale faccia è la sua? Tiri fuori il coraggio! Ah, so that one na be Conte for you. This man wey una dey see for here, in fact, me personally, I miss the man. All foreigners for Italy, nobody go say e no miss this man. When this man and Luciana Lamorgese, put the picture for the woman, this lady wey una dey see here, that time na im be interior minister. These two people na im make una see say special protection come reach people hand, people wey get am, and dem bring back 2 years document. No be people wey be like say you go just fit forget them. Most especially if you get special protection, na dem make am dey possible. So they said good people must always be remembered. So na so e just analyze give una, make una for still know wetin dey happen for the Italian parliament. So tell me for your mind if you like how Giuseppe Conte take dey centro Meloni. Let me know for comment section. Now before I go out, Tap Tap Send na app wey you go fit use take send money go Nigeria direct. Enter my promo code Prince TV with capital letter. Like this, you get extra 5 euro join money wey you dey send. If you no sabi dey use am, just DM me, then I go let you know how to use Tap Tap Send.